Definitivamente. Promé ku tur kos laga mi manda palabra di kondolensia, forsa na famia, na kulturistanan. Kultura di Kòrsou ta na luto, definitivamente. I na tur su amigunan ku a konosé Ompie Tio. Nos konosé Ompie Tio, nos konosé komo Mega Pier, nos konosé komo Mega, basá riba nòmber i kariño ku nos tabata dun'é. Pero Ompie Tio ta asina amplio, vasto konosementu. Nos konosé Ompie Tio riba barí bèrdat, pero Ompie Tio komo persona, komo hende, un karakter asina suave, su kurpa por tabata grandi, pero un kurason asina chikitu i kla pa yuda tur hende. Ompie Tio a hasi masha hopi kos pa Kòrsou. I pa Reino. Ompie Tio a representá Kòrsou na Boneiru, Hulanda, el a bai partisipá den un, ban bisa, un presentashon di tambú, el a bai splika riba historia di tambú. Ompie Tio a traha ku masha masha hopi kulturista manera Elia Isenia, Tio Ali i e mes tambe huntu ku un otro tante, nan dos ta ta Guia muchanan, entretené muchanan na skol, entretené muchanan gewoon den ambiente San Nicolas. Un ta tin un kos ku Ompie Tio na Kòrsou anto den kultura, den tokamenti barí no a hasi. Awor aki nos tur ta lamentá Ompie Tio no tei komo hende, pero loke mas mi ta lamentá huntu ku esei ta Un replaso di Ompie Tio nos no tin. Nos tin e hoben ku tambe ta den e asuntu di barí, ku ta Rosalia, pero ya, e tambe ta meneer di skol. Pero Ompie Tio tabata bai skolnan. Ompie Tio tabata ta entretené skol, eduká muchanan. Ta tin hóbennan ke tabata eduká den tokamenti barí, pero últimamente ta bisa mi ku, Glenn, bo sa ki ta pasando? Tin hóben ku ke kambia nos kultura di barí. Nan ke bin ku slanan popular. Anto e tabata tin bastante problema ke kos ei. Ompitio ta hende ku den grupo Oba kabinda mi tabata, el a bini pa yuda nos tokadó i barinan, yuda nos den Seú, splika nos e sla di Seú. Pasobra Grupo Oba ta un grupo históriko, Grupo Oba ta un grupo ku ta ku ta bai muchu mas profundo den loke Seú ta nifiká. Anto el a bini training. Pero mi tin ku bisa ku el a disidí ku e no por sigui bin pasobra ya e hóbennan ku ta drentando awor aki ta hóbennan ku ke nan propio slai barí. Anto e ta splika nan kon ta esei ta tokamenti barí. Anto asina e tabata hañ'é ku mas hóbennan. I ta p'esei pa mi lamentablemente mi tin ku bisa si no ta pa e e Meneer Rosalia ku tambe ta den e tokamenti barí tremendo pero ya e ta meneer di skol e no por move e no por sali fen un skol bai hasi un kos na otro skol pero Ompie Tio ta bai tur skol di banda riba te banda abou bo yama Ompie Tio awor ki bisa Ompie Tio den show musikal mi ta tin mester un barí Glen mi tei si su outo no ta kore si e no tin gasolin Ompie Tio ta bin Tele Curaçao Ompie Tio ta sòru pa e tei pa kumpli ku Kòrsou su kultura. Awe nos ta, ami ta lamentá paso komo hende bo a pèrdè un amigu, bo a pèrdè un un ser kerí. Pero loke mas m'a pèrdè ta un kulturista i ku mi no ta mira un remplaso su tras. Nos no ta siña pa buska i konosé i sigur Remplasá, paso hopi di nos ta bayendo, hopi di nos kulturistanan ta bayendo, pero ken ta bin su tras? Kiko nos komo pais ta hasi pa nos tin relevo?